Peb tsis muaj cov laus, cov yog nws yog txiv ces tshuav niam tais na, yog niam tais laus os. Ces rau nws ces tshuav niam tais laus lawm xwb. Tus no ces yog tshuav tsuas yog niam tais uas yog neb niam, tus niam tais hluas yog niam yog txiv. Hais li no rau neb, neb tus niam tuaj txog ib zaug, koj niam wb muaj muaj kev nyuaj siab thiab ces npaj tsis tau ib qho kev zoo siab tsim nyog rau neb ob tug me nyuam tuaj ntsib peb ib zaug los neb txhob tu siab na. Neb mus ob peb xyoos, yog tias peb sawv daws tsis noj qab nyob zoo, lub teb chaws tsis tawg, lub teb chaws thaj yeeb, neb muaj siab neb rov qab tuaj xyuas peb. Yog peb sawv daws cov tuaj li no, peb tseem nyob qhov qub rau hauv Fresno no, neb tsis tau ib tug tsis tau mus rau ib qho qhov twg. Qhov ncaim, qhov lub nroog Fresno no los mus los tsuas yog nyob rau sab yeej, nkawd zag, zag no vaj nkawd zag, thiaj li tau ncaim tawm hauv Fresno no mus lawm. Peb tsis muaj ib pluag no, peb ua kev zoo siab no li no xwb los tshuav npaj rau tsam yeej, peb niaj npaj rau tsam yeej nkawd zag, tsis tau koob rau peb ua kev zoo siab ntsib ntsej pov muag rau neb ob tug me nyuam. Peb tshuav dab nom vaj nkawd zag los